Genteke ntorigotiga. Gitogotigera. Mwana korobo gusio gotigera gento njera. Ngaingo chago jinji gotige gento abanda bambatige. Njiko tige gento njera njiko menyai. Engori. Na ndo nyewaroje isi oma dengo na kasi nyebori ngaki. Onye ko te bang ngomoto no monto bosandi so. Nkyo ko mukwana rende na nkyo muwa bwarete. Nyakaro monto. Ono na ende mbono ya chakire Richard. Mbono twachakire ne bono boronge. Nali bacha komanyaba gusi monto ngori bukima bwobodi. Mbono twachakire. They have started cooking poles, doing what? They look. Let's go and talk to the people of Kenya. Napata kitabarai. Nali ngemeru igoromo isonde. Mwaro chibuna abantu bangani bakaso akurumeru kondi. Bakuboli ngomuntu cyo kuruku Matiang'i yari tumorore. Abandi ntama idona bangina bakotu bakuboli ngana Matiang'i. Aina ngo bekere kura. Bono ntige. Karwango ndebigo. Wantu wa minto Richard tindi gotiga na ende kingo tigera engori togenda bosi.